ya dengan channel Iping Bonsai ya. Saya di sini mau mencari bonsai serut ya. Sekarang saya sendiri karena udah ketinggalan sama teman-teman ya. Jadi saya udah ada niatan untuk mencari serut. Akhirnya saya lanjutkan juga ya. Ini saya udah sampai tempat ke lokasi dan saya cari yang dekat sini aja ya. Dan saya sudah menemukan serut ukuran kecil ya, dan mau langsung saya dongkel ya teman-teman ya. Untuk di hutan ini harus sangat hati-hati ya, karena banyak sekali rumput-rumput yang berduri seperti ini ya teman ya. Ini sangat tajam, walaupun rumputnya kelihatannya kecil begini ya, sangat tajam sekali durinya. Kita pun harus sangat hati-hati sekali ya. Halo teman-teman semua, ini tadi ya serut yang udah saya ambil ya, hanya akar-akar saja yang saya ambil, akar kecil ya. Ini kan bagusnya untuk saya tanam terbalik ya, karena di sini kalau di pinggiran sini yang dekat-dekat kampung sini adanya cuma serut yang ukuran kecil, ini karena yang besar-besar udah diambil sama orang-orang semua ya. Nah, teman, saya ambil tadi ya. Ini saya menemukan pohon baru ya, ini baru hutan ya, tapi kayaknya agak bagus ya akar-akarnya. Di atasnya juga udah kering ini, karena dulunya mungkin ini bekas dipotong sama petani ya. Nah teman-teman, pohon baru hutan ya kalau di sini bilang ya. Ini masih ambil karena apa, bonggolnya ini kayaknya cukup bagus juga ya.
saya ambil hanya warung ini. Ini teman-teman ya, pohon barunya sudah berhasil saya tongol ya. Pohon apa, waru alas ya, kalau di sini disebut waru alas atau waru hutan ya. Ini sudah berhasil saya tongol, hanya sebentar ya, ini kan hanya 20 menitan ya. Ternyata nggak seperti pohon serut yang agak susah didongkel ya. Inilah teman, mungkin sementara ini dulu ya, saya ambil karena waktunya udah cukup sore ya. Bagian saya juga sendiri. Oke teman-teman, jangan lupa ikuti saya terus, dan jangan lupa subscribe